Bonjour. Ça va ? Ça va, merci, et vous ? Et aujourd'hui, comme c'est comme le dernier jour de carême, là, hein, oui. Anjali. Donc, oui, c'est le dernier jour. Donc, ou prépar anou koi, la ? Explique amoin in ti pé. Ben, du coup, là, je suis en train de préparer ma ceinture de feuilles de lilas. Oui. Mais pour pouvoir faire ma pénitence, pouvoir marcher sur le feu avec. Oui. Du coup, là, ben, mi rajout lé, là. Sa, sé pou fé le tour d'fé ? Moin, mi marsh. Ou marsh, alor ? Oui. Ah, dakor. Mi marsh. C'est la première fois ou ? C'est la troisième. Alors, comment vous trouvez qu'on marche le feu, là ? Ben, franchement, quand je marche, ben, en fait, mi lé tèlman konsantré, mi rogard mèm pa le feu, en fait, mi rogard le bon Dieu directement, droit devant, et mi pans pa forséman, mi na poin de, comment dire, poin de souvenir vraiment. C'est vrai ? Non. Mais ton ressenti, par exemple, quand tu sors de le feu ? Mon ressenti, ben, ben, mi lé fièr, mi lé kontan, mi lé, comment dire, ben, mi lé ému aussi. Apré, mi lé in pé trist. C'est vrai. Parske le karèm lé fini. Nou la pu voir anou konm la, nou la vi anou pandan 18 jours. Nou lété tous ansanm, nou la kréé des affinités tous ansanm, nou la antrèd anou. Mé nou nora pu sa. Après, c'est tous les ans. Oui, c'est tous les ans, heureusement. Ouais. Il faut au moins ou amiz in pé, ou fé in pé la fèt, Noël i ariv, non ? Non, moin, i déranz pa moin de pa fé la fèt. D'accord. I déranz pa moin du tout. Ou fé pa ditou, alor ? Ben, si. Si di ou fé in an karèm, ou fé in an karèm, alor. Ah, ben oui. Sé, ben, voilà. In an karèm, tan pann alé prié isi, oui. Ou sra bien an ékonomi, alor. Ok, ben, merci, hein. De rien. Au revoir. Au revoir. Bonjour, c'est Kanal Austral, hein ? Hein ? Ça, tu veux causer ? Hein ? Bonjour. Bonjour, madame. C'est Kanal Austral, hein ? Eh ben, néna in bonpé marlé pou fé, oubien grin flèr, la ? Oui, il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup ? Oui. Presque fini, non ? Ah, on voit que la presque fini, là. Sa va vit, sa, non ? Zot la abitié, non ? Hein ? Sa pou se soir, sa ? Dakor, pou mèt le tour karé d'fé, la. C'est ça. Dakor. Pi ma aprann in pé, vréman. Hein ? Ah, c'est bien, ça. Lé garson, pou drès sa, la. Momon i drès, momon i koup kabri la. Sa. Koup kabri la. Ah bon ? Lé pti, lé garson, la, i drès konmsa. Ou vi ke kabri déor, pa dir.